Од кустемас. Неть читнестэ Лиана сайсь Гран-при Постельная ворона Россиясо кеветеецеде ютыця эйкакшонь творчествань конкурсонть эйсэ. Сонсь Григорий Гладков максызе тензэ пелькстамонь сехте покш казненть. Лианань седеезэ сотазь сотынзе композиторонть арсеманзо, касомс седе товгак ды сайнемс од изнявкст. Сон морась тосо моро белорусской певецэнть и композиторонть Петр Елфимовонь Небо лемезэ рузонь кельсэ морась. Морось пек мазый, сонзэ вайгелензэ ютавты ёжомарямотнень, Лияна пек вадрясто весе теинзе. Ютась вейке пелькстамо, моли анокстамо одонтень. Панжиковсто карми ютавтовомо Од лей эстрадной моронь морыцятнень пелькстамо. Тосо арсевтеви лисемс кавто моро марто. Тештекс кирвазить велькссэнь валдомсь эрямонь ким. Тон монь уцяскань пелькскем, Пазонь чансть валдочим. Телень чи канды ловнень, Эли кизэнь пси шкат. Мон минутань пес ловнынь, Зярдо тон монень сат. Стака ульнесь мукшномс эрзянь кельсэ морот, интернетсэ вообще мезеяк арась, а сёрмадомс од, те эряви косто-бути материал саемс, эряви муемс композитор, конанть, конась ёжомарямонзо Ульянань бы чарькодевлинзе, вайгелезэ бы марявлизе. Истямо ломань муевсь Владимир Курин, сон кулсонынзе Лиянань ды мерсь: Тейтересь пек талантливой, ды мон сонензэ карман сёрмадомо моро. А омбоце моронть интернетстэ мон муия ансяк только плюсонть, а минус арасель. Те Анжелика Спиркинань Лияна кунсолызе, мери, те монь морось, монь сон пек мелезэнь тусь, хоть морось вечкемадо, сон покш ломань эйсэнзэ моры. Ну, Лияна минек а морси, эйкакшонь морот уже кавтошка иеть, наверное. Сон пусть истят ёжомарямот сонзэ эщо арасельть, но те тень лангс апак вано, сон кода-бути муи, а содан, кода-бути потмо ёжот ды лангс ливтсынзе, невтсынзе зрителентень. Од леентень омбоце чокшне морось овсе сёрмадовсь Лиянань лемс. Сон васенцеде курок гайгезеви од лувонь, эрзянь моронть мазычинзэ од ладсо невтезь. Нама, васенце таркасонть карми тейтерьканть вокальной ёнксонь невтемась. Эряви меремс, Лиянань марто ламо иеть важоди тонавтыцязо Татьяна Ивановна Королёва. Чольдердиця лейнесь, матедевсь умок, Пиже пря килейнесь, тошказевсь удок. Тердтнить Лианань эрьва ков концертэв, невтнить эсензэ эстрадатнень икеле, и кияк а максы лезкс. Те пек, кода меремс, не то что а вечкеви, но седейсэнть пек апаро теде. Ну, зярдо тензэ лездамс, если а ней, кода эйкакшось касы? Мейле сон сти кеместэ пильге лангс ды лезксэсь а карми эрявомо, мейле кармить кортнеме ансяк эйстэнзэ. Лезксэсь эряви ансяк ней. Весемесэнть жо покш нежедькс Лиананень канды сехте малавикс ломанензэ, тетязо Михаил Иванович ды авазо Людмила Яковлевна Бакайкинтнэ. Вете иесэ Лиана ливтезель васенцеде сцена лангс. Те лисемась аволь пелема, аволь тандавтома, сонензэ те кеняркс. Сон машты муемс потмоёжостонзо истят нотат, конат ладить кунсолыцянть ойме седейс. Саша минек омбоце ие тонавты музыкальной школасо по классу вокала. Ушодсь тоже морамо. Конечно, пока эзь вадрясто сонзэ лиси кода Лияна, теке марто вот сынь пурнакшность морамо, но Саша минек сэредеме кармась и мезекс эзь лиссть. Лиянанень савсь ськамонзо молемс. Тештясынь сеньгак, Лиана Бакайкина эсь моросонзо мазылгавты республикасонок ламо концертт. Омбо ёнов молематне вешить ярмакт, чиновниктне а капшить кирдемс тетерькиненть. Лездыцят улить, но сындест пек аламне, ды пек аламо лезксэсь. Лездыцят седе ламо валсо. Теяк, конечно, минь, миненек пек вечкеви, эйкакшонть эряви поддерживать валсояк. Сонензэ пек стака, ламо ломанть улить, конатне аволь пек парсте относятся Лиананень, а содан кода тень ёвтамс. Семиясост морыть весе, ансяк кудосотнень арсемасост талантось Лиянанень ютась бабанзо пельде. Касыця ялаксозояк, Саша, курок сти вакссонзо. Келя, сонзэ моронзо ламот. Лиянань авазо бажи эйкакшонзо туртов максомс весе се мазычинть, мезе ули эрзянь раськесэнть. Тейтерензэ лемесь кармавты улемс гайгицякс минек республикантень. Лиана вадрясто ютызе Новая волна пелькстамонть, шаштовтызе икелев Голос. Дети проектэнть кастингсэнть. Зярдо ансяк минь якинек слепой прослушиванияс, вот васенце проектэнтень, васенце сезононтень. Ды кода неть не слепой прослушивание ютасть, генеральный продюсерэсь эйкакшонть вайгеленть Аксюта мерсь интервьюсо, что мон неть эйкакштнень а кадсынь, тосо ульнесть пек ламо апак кулсоне эйкакшт кадовсть. Аламодо, аламнеде пеледензэ ламо. Вот, 35 апак кулсоне кадовсть. Бакайкинтнэнь семиясь ней учить Московсто тердема Голос дети проектэнтень. Минь арсетяно Лиянанень кеме шумбрачи ды келей творческой ки. Тейтерькинесь Лиана лем марто мусы эсь тештинензэ.